Deliwe foni imigidi kwabhekwe emangweni lathetha nje umuntu. Yalali yakho ebhitye ngathi tya umhlaba kodwa inkulu iyasinda qha. Ibhityile mali engulube ngoku ayikhona. Hayi fona sinawuthi sesitye inyama ufumane sibusayibawela bomma sithethe ibhunge elinye sokukhala inyama entengo. Kuba kaloku bendisiwa kwasezilalini imigidi njani. Kutyala ulapha kwethu. Foni sideliwe ngubo mani kwangena etyasini. Injazi afaka iikhola zazo. Analapho zintloko zeenyoka fondini. Yabona la nje ibomvu kuthiwa bossman hayi ayilobala imandi ke ngulube uba izingela unyaka wonke lo kuzathi siphuma kulo nyaka sibe singena kulo phinde sikwazi uyifunza leke siwise yakho ke ngokufuna sibuyele kula permit sibhala uba kuwe yakho ezinga kuwe yakho ezika nje uba sayikhumula le yakho nanganxiba ngathayithi sekunyiwe ngondo ufakile uthayithi kule apha ezakho zitya amatane egusha nyanzelekile ngoba sifake ikhona ngoba ziyalahleka izinto into yokuqala ukhayela umkhondo athethe ibhaku mani Pami. Kumanda abakufana la mihlaba yethu yenzokolo yakwazi ujikela ngemoto kwamsinya sikhawuleze siyolinda izinja phambili. What is there? Now the dogs are unpolished and they want to scream wah, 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 on the radio. Where beside? Where beside? Yeah, another one's there. Yeah, another one's already there. Om jy net sien die honde kom weer terug hier na waar ons geskiet het op die vark. Venda bomba incedi basimendawo mani ngqabele mani ndiyovala kuthiwa masingxole apha sizojika ihakhu iyoduyilwa mani soze nibethumbu. Sethula izinja sagala iziboro savula ngoko nangoko sifuna ubethele yakho yesibini yokuqala ibethiwe avani ayivumi yajikeleza. You're the dog warm. Understand and listen now because I'm here at the mountain now. Unzima mdala funa uyakhalaza ndilibona kaluziza elixeko lishiyekele emva isibhoro ke zenja zomkhondo zipasa yapha ekukhangeleni yakho Ujikile le funa ndiphinde ndithuthe apha ndibuyele ngapha ya kuba ngole yakho bendicimba izawuvela kulo manga hayi ijikile yaphinda yabuyela ngapha. Foni i-email yakho ngelingeni elixeko likhalaza uba ndihlele ntoni emoto endingayipha nje imoto fona andalahleka ezizweni. Into endiyilahlekileyo la mahlathi ayafana onke ndishiye imoto ndaleqa ndiqombe ndizawudubula heyi ngoku ihlobo endilahleke ngalo ndiqabele ndindawuthi ma ndangesihamba apha ndihamba ngezantsi ndincedwe ngumntu obekhwaza lo beshiyeka apha emotweni heyi wamane ethi etsho kude ndade ndakwazi ufika kuye foni gcola meve tyolofiya ndihambe ndizityhoba kaloku uba ndinandiqomba ndiyancama uba heyi ziyahamba izinja ngoku andiyazi uba ndiphi. Efoze ndifumaneke ndincedwe ngulo mfo belapha emotweni ngoba naye funeka abe pha ngemva ukwenzela izinja ezingatsibi xa zivihlombe. Kodwa ke ngoku into ezibhitisayo uba le yakho iyama kufuneka ibulewe ufumane kuthiwa hlike uyoyibulala ngapha amatyholongo ayavala. Kodwa eli xhego liyakhala uba kuthe usithi uyihakhu xa sithetha You saw the pig go through there. Yeah. What is happening now? Kumane yakho. I don't know. What did I do? I said, you know what? Yeah. If you want to make a fire, Yeah. you put petrol as flames. Yeah. You do it with your dogs. And what's gonna happen? Tomorrow, your dogs is gonna catch somebody's gusha Yeah. or something. You're gonna have roodkak. Loo nto ke ithetha uba uzawuba nekaka enkulu kodwa into esincedileyo zezi zinto kodwa eyona nkathazo endibe nayo zizihlangu foni ayikhona ukwamatya amancinci apha kunyathela yaligoba inyawo. Kanti ndikhweza abantu abendiqonda uba kulaa mpithizelo yakusasa yonke le nto ibininzi ibindehlele ndishiye ikambutsi ndashiya amaquza ndashiya yonke into kodwa ndisazimisela uba ndizakhe ndizifake ngomso ngoba ke ewe mani make ziyokhwazwa ngomso mani noba ke kwenzeke ntoni kukho nelanga kodwa make ziye mani manje zincame ndiye noba kwapepe ndikangele mani into ubambisa nje. Uyala nto kuthiwa into ngudoti kuthetha izihlangu zakwapepe ezincinci ze-179 angathi zithambile kodwa ndafumana notight phaa kwapepe ayinongo ndiyabakhetha. Angifana notight ihlobo onzima yu hayi ngondipholile Foni nomthetho ungqingqo asiyidubule enye inyamakazi kodwa ke siyathutha siyaphuma sesitshayisa kwangethuba akufani nezalali zethu uba ke malikhuphele inja zalo eli xhego sihambe siyohlinza. This morning when the dogs start working there on the spurs, I heard a man start to scream there. Saying what? Hey. Yakho.
And then I see, yes, this dog is getting serious now. I don't know, is it petrol or diesel you want to throw there on the dog or whatever, but the dog. Efoni nasizingele ngofana indlela ndomkhondo iyacengwa siyakholwa kulonto eli xhego liyavuma kawuvudla mina xa cenga upossibility wethu uzawuva mani. Vuma ndoda ndini man vuma. Yakushot yak. Laat ons gaan. Nayo zokhala inyama ngathi ibhadlile fundi. Foni langulu ibhijile man. Winale nqathana kodwa hayi ityiba ngehlobo sinqwena ngalo man. Nangoku sangungelana sabomba ikhona masiphathe unako umuntu omaziyo iyamazi uba wenza ntoni zimbini into azawuzenza uba ukhe wambona nomgcana xa kuxelela uba unako wenza ntoni. Ngathi usemgidini ufuna imaki. Ufuna ukubhityile lapha. God, yiyo le nto. Fresh. The two is Cooper pa. Ay, wala we. Ay. Isa uduma da. Fresh. Isa da we. Uninte ekubani intente ekuseni uncedo. Ay, qoqosisi. Iyanqokozisa. Iyanqokozisa. Foni ndivuke ngentseni mandazikhaba ndangena ebhlukweni qha kuyo yonke into yenzayo funeka ungalibali into zelali ziyaphela. Ndiyaziyo mna into zelali ziyaphela. Kunzima ngokuhamba ndibheke ezilalini kodwa ndimane ndibheka ndijonge zonke izinto endiqonda kufuna ndihamba ndimke ezityile nezinye kodwa buzawuxabisa into zelali yho zawuthi xa ziphele kushiyeka izinto ziphelile kodwa bezikhona. Le nto ke ndisithi kufuneka uyiqaphela nto yoba kungathiwa zazikhona izinto kulaa mzi kodwa ke zayekwa ngabantu bakhona babe bexabisa into zelali zaphela. Inzima into yoba ungaphela izinto sezikhona. Fondini kukwidolo upapa fondini othi xa ufika kuyo ucaka bukuya ndizoyibiza gama. Ingaquma la video ubhekwe ezilalini qiniseka kodwa futhi nxa ulapha erhini inkungu iyakhaza kuhambika usungayazi uba yintoni liserhini phandle kwedonki. Kwinto enzima apha eli xhewazi zekhaya selimane lithi ngumntana noba ndingumntana omdala liza kuthuma kowalo xa lifuna kodwa ingqondo iselalini yakho. Abakuzentloko yilali yakulomama uzalwa wami. Into wasokofola usile ibhukuqu utata uzala umama kodwa kandikhweza ndisiya kutata ndifike ebhakubhaku phaa. Wonke ndiphinda ngahamba ngoba namba mapha. Aba bamile noyika nodutyula wo. Imile kaloku le moto kuyafikile. Yema le moto kawahlimi kule moto uthi. Fondini ndithuthe ndimshiye utata ndixole xa ndikulaa mma ngoshunqu fondini. Anxa ndifike elalini kukho indoda fondini encinanana phaa. Ndikubani? Waphatha utywala mo? Fona ukhawuleza ufika umbengo ngoku. Ndithi kula madolo mawuthi ogqityiwe ubengo ube sowusemalahleni. Sithi sigqiba ubengo ubekho sowuphumayo. Nento kamjoli ithi mawuzi-6 gani fondini. Indibhaka lo. Inyama ikhona khupha napha evutweni. Khupha 1000 nayo. Uyaboyika? Fondini umntana onesibindi elihlobo ndimthelekisa nabanye ndithi mawuthatha inyama evuthiweyo angabuzi uba yekabani tyhini lakwezana ifanele uba lizingela le. Mzingela yongo. Mzingela ba umzingela. Iifoni zimamanzi zimane sikhupha ngamnye kwenza ibudi uba unebandla elininzi sekuqhawula ithi mawuhlale pheziko. Ewe Maya. Unowuye kutywala ungathi into eyenza mntaweni. Oh, la. Hey. Isifuba ke sabafana. Sibe sifuba. Umnta Maya funa ncinge namqhela uba mhle azole. Rhambone ke nomqhela gezi uto ezidakana nesitye sosifuba athi uncedwa ikhona. Ikhona into engekhoyo sele. Liqhili. Yaqina ngihamba yathi yavusana. Unentende ibuzukubona. Ingubo wethi ziba intende unako ubuke wakhumbula kakuhle amadoda eyichaza. Awukhahle umkhakhe khona ehokwe. Hayi ngendawo wena. Iyangongozisa. Imagine ungajolo. Bayiqhili. Divani. Into ezingqwayile kusathi. ngenkunzi le yalona. Iyalona le. Uzawudlwe nguwe. Efona iphendo othethe ezilalini abantu basebhayi batyebula ko befile imgidi emveni komgidi. Ubona ngawugenile. Cheese irali ngoba ifriend kwethu. Jana slice balone se 5 bob.
Nabo iminzipha zisalile ngoku ndingabona upezwa nje. Hayi ungancama pha ulalala ufundini. Ewe mani ezilani ndifuna uhambe kusemandi fundi ndaqhoboshela uhambe. Ndiyabuba uJola wayefuna imagi. Ayifuni imagi. Ndimvexe ilandula uba ya ibikhona engxaki ekuseni. Ngoku imagi uyilandula ngathi nguloxama kodwa sabona inyama isafuneka asinawugqitha engqushwa tu. Hayi ithuba likhona. Ayinelanga iyo ndikhange uye kanene. Mfundisaya ngethemba kule ndawo sakhe sayifumana kuyo ayikho sabumba hayi akuphilanga ndawo masekwanofeza. Kwanofeza ndifika kwamadula wanobumba wabhoka ezweni. Kukho intwana eyayingakanani uba ncinci ayigulozi mvanje. Yaziyena. Intwana apha kodwa malayilayi funa iyincinci ngakanani apha emhloko mazisi. Ufuna uve nemgqibelo ezivulela igusha nambona ngondibana edolophini. Thini phela? Igusha kalo ulala endlini. Hayi endlini ngoku. Ifoni into esingenakuyenza kujamela imoto, masijamela imoto amafutha esehla ngendiva. Umane kuvela abantu balapha kude engqusha, manje uzithi kodwa noba ziyafana nguwe ndandima. Engqusha kutheni? Imdethu indoda ene-300. Uthina zikali. Uthina zikali. Konya ndedwa nge-300. Kodwa sakubetha ngezithusezi. Ifoni ifuna zifuduke kusemandi mani. Ifoni ndibona uba kodwa inkungu iyakhasa futhi naserhini xa siphinda sijike. Kodwa kasivalanga ijoka ihleli. Asivalanga foni sibuyeleke. Yho kodwa ndifike selitshona ilanga izolo. Kodwa ke kwindoda yabafoni nencinanana mona. Hayi iqala ndithi ndifika nje ndiyabuba ndingubani. Ithi emsingeli ndiyakubona pha ku-YouTube. Ndiyabuba ndingubani. Iyayifake xa iphendula ithini. Ube kodwa indoda ize nenyama itfoleni afuna usike. Ngalo mfo ngasabela izingela apha kum manje. Hayi unzima fundi. Yho. Ufuna inyama ufuna nje ingxaki yakhe kuyibengele emveni koko uhlukane nayo. Uzawuzenzela. Sathi ngoba uyathi sike. Umzingeli.